Ishomero rya Sir Tito Owinyi Senior Secondary School eririkushangwa omuri Burinda omu disiturikiti ya Hoima rikahindurwa erya siniya omu mwaka gwa 1971 omu bwebembezi bwa Milton Obote bwanyima y'okutandika nka junior school omu butware bw'abajungu. Riri ah'eitaka rya hiika bishatu kandi ni rimwe aha mashomero ga siniya omu ihanga agashomirwemu abantu b'amaani abarimu n'aba purofesa. Kwonka ku twahikire omuka omu 2000 nitureeba ngu hakabamu empinduka ahabw'okureeba ngu eishomero ku haijiremu ekya universal education, abashomesa abakukira obwingi abaana baabaihamu babatwara omu private schools. Eky'obusaasi obwa hati tiryakihurirwa, ebyombeko bikakura nangwa n'ebikwato tibirikumara. Laboratory tekumara kurungi, bainaho akatoito kandi kakora and A level. Library kuburwamu ebintu bingi muno. Then twina computer library nayo kuburwamu computers ezikumara. Yes, baina zitoito, so nkaba OBs leka turolere hakintu ekyo. Kwonka hati nitugyezaho kureeba ngu eishomero ryagaruka aha mutindo, nkaba OGs na OBs twagira ebi twayongyeramu. Godfrey Karuhira orikukurira abakozi ahabwa disiturikiti ya Buikwe na Joshua Mabiya orikukurira abakozi ahabwa disiturikiti ya Bududa abashomiire aha ishomero eri bayoreka nk'oku barikushasha okureeba ishomero eryabaire niriranganwa hati batakurufaho. Itwe obu twaiziire hanu hatabaho nyahukana nyingi na hati nk'oku hari. Kyonka tukaija twine omutima guga nti titwizire kusoma byombeko, twizire kusoma bakutusomesa kandi twahika. Once we work together and we improve the teaching, we improve the learning, then Sir Tito Owinyi will definitely recover and we shall get back our glory. So I would like to request this General Assembly that as we move forward, we must make sure that we are involved in the selection, appointment, vetting and approval of the Board of Governors. Omuhurire egi nibaija kutandika kurundana sente z'okwombeka ebyombeko ebisya, okuhunduza ebindi n'okugura ebikwato nka za kompyuta. The maize mill, over 23 years, it hasn't been worked on. The maize mill, how much does it cost to work on it? Why can't we buy another one if it's not repairable? What is the budget for it? Maybe we would have started doing that. As the chairperson has put it, we went and visited the library. It's already dilapidated while it is still new. And I'm sure, as he said, the value for money may be contested. And many other things are not working. Our lawyer is still waiting to the evidence, we're waiting for the evidence to their claims of ownership of what? This land. Omu rukiiko rubagiraho ah'ishomero bacwamu ngu bagireho emikoro y'okurundana sente omu bicweka bya Kampala, Bunyoro, West Nile n'ahandi obwo barikujaguza emyaka 50. Gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.